Vamos a ver qué nos encontramos en el Black Friday. Ay, no, cómo hay de gente. A ver si nos llevaron todo lo bueno. Comadre, véngase al Black Friday. Sí, está todo en especial. Véngase, véngase antes de que se acabe todo. Ay, mira, todo está bien barato. Me voy a llevar unas ollas porque ya las que tengo para cocinar están bien viejas. Ay, pero a ver si hay de la Royal Prestige. Mira, ahí están las bolsas. A ver, vamos. Esa señora ya vio la bolsa que quiero. Vámonos, ándale. Mi madre es hija de la chingada. Esa bolsa es mía. Yo me la llevo. Too late. I saw it first, cabrona. Esta bolsa es mía. Ay, mira qué bonita bolsa. Y es de la Michael Kors. Me la llevo.